Shillong Civil Hospital-ni Cancer Wing-ko a·bachengatna gita man·kujaenga. Bangladeshni manderang West Jaintia Hills-ni a·jao daket dakanga. ILP-ni bidingo bame on·jachina gita PDF mikrakatenga. Saksa Superintendent of Police, SP, me·chik dambe bi·sako drae til·ekna gita am·a. Citizenship Amendment Act-ko ra·galna gita jegale re·jomanga. Rimchaksotaia sakantikon da·alsalni skanggipa koborrangna, da·o na·simangna koborrangko parakate on·ingen. Koborrangko na·simang salantian A·chik Koboroniko knasona gita man·enga. Parakatgimin katta bichongrangko da·o na·simangna joljol rongtalbate parakate on·angskagen. Shillong Civil Hospital, SCH-ni Cancer Wing-ko a·bachengatna man·kujaengani a·sel Meghalaya a·doko cancer saenggipa manderang sana bananiko ra·na man·tokkujaenga. Re·anggipa Robibar salo officer-rangni uiatani gitade ia Cancer Wing-ni nokko rikmanahaoba nangchongmotgipa bosturangko songna man·kujaengani a·sel ia Cancer Wing-ko a·bachengatna man·kujaengachim. Department of Atomic Energy, DAE-ni officer-rangba ia project-ni kamrangko nina gita baditaba chang ia Cancer Wing-ko niahachim. Officer-rangni aganani gitade ia Cancer Wing-ni nokrangko matchot man·ahani gimin, sorkari ia Cancer Wing-o nangchongmotgipa bosturangko songani bidingo DAE-ni officer-rangko gronge agangrikna nanggen. Ia Cancer Wing-ko chalaina gita a·dok sorkari public private partnership-ko dakna nangnikengachim. Aro ia Cancer Wing-ko chalaina gita a·dok sorkari private company-rangna expression of interest ba request for proposal-ni bimango tender-ko on·na nanggen ine kobor on·timgiparang uiataha. Ia Cancer Wing-na DAE gimik gong crore 26-na baten isapsoahachim. Aro ia Cancer Wing-ko rikna gita a·bachengo gong crore 10 tangkarangko chamate bangki tangkarangchi bosturangko songani jakkalchina nangnikengachim. Ian dake ong·genchimoba ia Cancer Wing-ko Radiotherapy Center dakeba jakkalna miksongengani gimin a·dok sorkari tangka paisarangko nangdapskaengachim. Ia Cancer Wing-o nangchongmotgipa bosturangko songmanahon Atomic Energy Regulatory Board-ni dongimin niamrango pangchake radiation-ko nichina gita Tribal Affairs Ministry-ni gitaba gong crore 300 tangkarangko chame on·manahachim. Re·anggipa Robibar salo Bangladesh a·songni daket dakgipa manderang India a·songona napaenba West Jaintia Hills a·jani Jowai, Amlarem, Dawki, JAD National Highway ramao jolni mande sakgniko chadrapangaha ine koborrangko man·soaha. Koborrangko man·soani gitade Bangladesh a·songni sak 10 daket dakgipa manderang darang samba jolo donggipa JAD ramaona re·baenba re·rue ra·enggipa manderangko daket dake ra·na gita ramako ro·ongrangchi champengaha. Indakmiting somaio daket dakgipa manderang Lamin songni bilsi 23 ong·gipa Remius Kongla aro bilsi 32 ong·gipa Tensian Konglako ate aro gipin matchramgipa bosturangchi chadrapaha. Aro uamangni songre ba·enggipa garikoba nosto ka·e galangaha. Kobor on·timgiparangni uiatani gitade Sonibar salo Remiusni abitanggipako bia ka·ahani gimin biaona re·bagipa ma·drangrangko ua Tensian baksa Dawkiona salange re·bapilengachim. Dawkioni re·bapilengmiting somaio uamangko gipin jat mande saksa ramao daket dakgipa manderangni rama champenge daket dakengani gimin mikrakataha aro uamang iani bidingo nokni manderangko singsandiatna joton ka·ahaoba man·jahachim. Nokni manderango singsandiatna man·jae uamang ia ramakon re·bae nina miksongaha indiba uamangko ramao daket dakgipa manderang chadrapsoaha. Biaona re·bagipa doktor saksakoba daket dakgipa manderang ua apsan biapon chadrapsoaha. Aro uni garikoba ro·ongrangchi goahani gimin ua Lamin songona re·angpile songni manderangna aganeaha. Ja·mano songni manderang ia doktor baksa ua biapona re·angon ua biapo daket dakgipa manderangni chadrapsogipa gariko nikeaha. Aro uamang gariko nion Remiusni garisachim ine ma·sina gita man·aha. Gario an·chirangko nikani ja·man songni manderang chadrapa man·gipa mande sakgniko sandina a·bachengaha aro bon·kame ja·mano uamangko buringo sakna man·e dongako nikiaha ine koborko on·aha. Jolo songdongenggipa manderangni uiatani gitade ia mande sakgniko dakket dakgipa manderang Bangladesh a·songona rimange so·ote galna miksongengachim. Ian dake ong·genchimoba songni manderang ua biapona somai gita sokangchange uamang sakgnikon jokatna gita man·aha. Ian dake ong·engon dakket dakgipa manderangko rim·na gita Dawkini police-rang mamingkon dakjaha aro chu·onga gita silchidarerang donggenchimoba songni manderangna dakchakani pal ua biapo songni manderangko gale katbaaha ine songni manderang matnangatskaha. Meghalaya a·doko Inner Line Permit, ILP-ko ra·gate on·china dabianirangko daktokengon a·doko ILP-ko man·kuja skal dabianiko watgaljachina aro ia ILP-ni bidingo mamung sorkarina bame on·jachina gita Meghalaya Democratic Alliance, MDA-o bak on·paenggipa People Democratic Front, PDF, a·dok sorkariko didiangaha. Iani bidingo kobor ra·timgiparang baksa agangrikaniko dakengon a·doko Sixth Schedule-ko bon·atgija skango gitan donaina nanga aro iani gisepon ILP-ko ra·gatna nanga ine PDF dolni President Banteidor Lyngdoh paragataha. A·doko Sixth Schedule aro ILP-ko apsan donna man·aia ineba Lyngdoh paragataha. Chinga Citizenship Amendment Act, CAA-ko jegalenga ine agan man·aha. Uni gimin Meghalaya a·doko chinga Sixth Schedule baksana ILP-ko nanga ine PDF-ni dilgipa aganaha. Meghalaya a·doko ILP-ko ra·gatgenchimode Sixth Schedule-ko ra·galskanaba gnang ine agananiba ua suk ong·gijaniko paragataha. Lyngdohni aganani gitade ia ILP-ara a·doko songdongenggipa tribal manderangko niamgri napsrukbaenggipa manderangoniko chel·chakani silchidare gita ong·genchim. Citizenship Act-ko ra·gatani gimin Robibar salni bako Assam-o hajalni hajal manderang a·dokni skotong songjinmani rama 15 kilometer bakrogipa Bhupen Hazarikako gisik ra·na tarigipaoni re·jomaniko dakna a·bachengaha. Artist dolba All Assam Student Union, AASU aro Assam Jatiyatabadi Yuva Chhatra Parishad, AJYCP-na chakpae CAA-ni kosako Samujjal Kumar Bhattacharya, Lurinjyoti Gogoi aro mingsinggipa singer Zubeen Garg uamang jegale jingjengatna dakdilangaha. Sorkarini Act-ko ra·galanio nangnike dabienga. Chinga a·dokni manderang baksa noktangtangoni ong·kate jinma tombimonganirangko bak ra·enga ine Gogoi, AASU General Secretary talataha. Gargni uiatani gitade sorkari artist dolna bang·a namgnirangko on·e bak dakatna amenga indiba iarangko dakanichi jegale jingjengataniko dontongna man·gen ine chanchisoani dongja, manderang Act-ko jegale jingjengatangkugen ine paragataha. Assamni a·briarigipa district-ni Police Superintendent bilsi gitalni party-ko maniani somaio police agipi officer-ni demechikko til·ek an·chana am·ani gimin ejahar ka·aha aro POCSO Act-o badi ka·angaha. SP December-ni 31 tariko party-ko ong·ataha. Ian dake agipi lady police officer an·tangni dambegipa demechikko rime Robibar salo re·angaha. IPS officer chadambegipa me·chikko an·tangni dring officer bungalow district headquarter-o kragija dakna amaha. Me·chikni ma·gipa jean agipi Assam Police Service officer ong·achim, an·tangni demechikko kragija dakna am·ani gimin All Women Police Station-o January-ni 3 tariko Protection of Children from Sexual Offence POCSO Act-o pangchake ejahar ka·aha ine police-oniko kobor man·soaha. Me·chik bi·sako sing·sandianiko dakanio name dake talataha. SP-ko sing·ahon iarangni gimin name dake aganjaha. Crime and Criminal Tracking Network and System, CCTNS website-o ong·a mamlarangko mesokatna nangjachim ine uiataha. Da·alsalni skanggipa koborko knatimsoenggipa sakanti pilakko mitela. Adita somaini ja·man na·simangna gnigipa koborkoba ia channel-on paragate on·angtaigen.